2016 Audi SQ5. Tenemos un problema aquí de frenos traseros. Este auto es mío, lo compré con pre-certificado, o sea que tenía según garantía. Le hicieron frenos traseros, tenía un ruido y me puse a revisarlo. En lugar de llevarlo de regreso, dije quiero saber qué es lo que tiene. Muy fácil. Después de remover el caliper, me di cuenta que tenía grasa aquí. Nunca le pones grasa aquí, aquí nunca se le pone grasa, ni aquí. La única grasa va ahí un poquito, y estos también se limpian y se les pone grasa nueva y grasa nueva, pero no tanto, le pusieron muchísimo. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Tenía grasa ahí y tenía grasa en ambos extremos en el pistón. Eso nunca se hace. La única grasa, como dije, poquito aquí en los extremos,